no tab tom caw los na, caw los ces yuav npaj ua tsis tes na. Ib nyuag txav tom ntej kom ua pom kev zog na. Thaij cas thaij tab sis mas txav kom khoob qho. Kuv thaij movie lawm, kuv thaij movie lawm. Yuav thaij duab los yog yuav movie? Li yog cov tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas peb cov nyob ntawm uas lub no tuaj koom lub mov no, cov niam cov txiv sawv daws los khi tes thiab cov niam cov txiv uas thiab cov nkauj muam nyob rau teb chaws Los Tsuas thiab teb chaws uas thov peb sawv daws los khi tes foom koob hmoov rau cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa sawv daws huv tib si na. Zoo siab tshaj plaws uas peb sawv daws ho los khi lawv sawv daws tes yom, vim rau qhov tias lub xyoo no yog lub xyoo zoo tshaj plaws uas lawv kuj hais tias loj lub sij hawm tuaj saib peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab teb chaws Nyab Laj no. Yog li ntawd ces uas cov niam cov txiv cov laus cov hluas tib si uas peb sawv daws ho los khi lawv tes foom ib lo lus rau lawv tias kom uas tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa tsoom nkauj muam tib si lawv sawv daws tuaj dawb los rov huv no ne yom. Nej tuaj dawb los tuaj rov huv, kuv tsis cheb los tias nej plig txij plig nkawm plig tub plig kiv plig tsiaj plig xu plig qoob plig loo, kuv yuav cheb los tias sub taws sub ntsha sub dej sub hav sub mob sub nkeeg. Rov lawm hnub poob los cheb lawm hli kab ne mas, cheb los lawm hli kev, cheb lawm zaj qub, cheb rov lawm zaj qho, cheb lawm ntuj to qhov, cheb lawm teb to nra, ntsej tsis hnov los tias muag tsis pom, cheb los tias khawv yeej mob khawv yig dua, sub taws los tias sub ntsha. Tshaj tag peb cov niam cov txiv uas sawv daws nyob nraum zoov tib si na, uas sawv daws ho los lawv tes yog, qhov no ces hnub no lawv hu plig thiab. Rov lawm niam npab teb lawm niam suav chaw, cheb lawm zaj qub lawm zaj qho, cheb los mus hli kab ntawm cov mus hli kev, cheb lawm ntuj to qhov teb to nra ces nej ntsuj duab los tias ntsuj txig ntsuj nkawm los tias nyob kaj li, kom ntawb li lub txhuv los tias ntshiab li tus dej na mas. Tej cov kwv sawv daws na mas, Hmoob Lauj Hmoob Tsab huv si, tsis tuav leej twg npe na mas, nej ces nyob kaj nyob huv thaum no na mas, kuj xyuas kwv xyuas tij ces xyuas dawb xyuas huv, xyuas kom zoo li peb lub siab ntshaw kwv ntshaw tij, xab nyeej lwm xyoo tseem yuav nrog tuaj na mas. Nej yeej zam kev me na los. Kuv yuav cheb los tias sub mob sub nkeeg, cheb los tias cov kwv cov tij Hmoob Tsab Hmoob Lauj huv si, tej ntsuj txig ntsuj nkawm, cov sub taws sub ntsha sub dej sub av tuaj tsham teb ncig chaw rau mab teb suav chaw los, kuv yuav nplawm rov lawm zaj qub nplawm zaj qho, cheb lawm hnub poob lawm hli kab lawm hli kev na mas, cheb lawm ntuj to qhov teb to nra lawm hli kab los tias ntsej tsis hnov muag tsis pom na mas. Tooj, Tooj Kawm nyob hauv tej los ntawm. Cov yawg thiab cov nyab cov nus tes no na. Hnub no kuv tsis hlawv los tias tsoom kwv tsoom tij, Hmoob Lauj Hmoob Tsab no los tias ntsuj duab ntsuj plig, kuv yuav hlawv los tias nws sub taws sub ntsha sub dej sub av, rov lawm ntuj to qhov teb to nra, hlawv lawm hli kab lawm hli kev lawm zaj qub nqi zaj qho na, ntsej tsis hnov los tias muag tsis pom, lawv rov mus vaj mus tsev mus dawb mus huv mus kaj mus nquag mus dawb mus do nawb. Ua, nej ob tug niam txiv nyob ua sib nca yom? Yawg, rov tom ntej, rov tom ntej. Hnub no tias lub niam lub txiv lub tub lub txiv tias tus koob tus zoo tus txiv tus txwv na mas tuaj tsham koob tus txwv tsham koob tus txiv. Hnub no kuv khi los tias koj me ntsuj txiv ntsuj nkaum ntsuj pes ntsuj taw, ntsuj nyuj ntsuj ras ntsuj qaib ntsuj noog rov los puab koj me duab puab koj cev na mas rov los nrog txij nrog nkawm los nyob los tias dej dawb tsu huv los tias nyob tom ciaj txwb zaum ciaj laus tias dawb hauv paus na mas me kwv. Hnub no ces zoo hnub mas, hnub no ces yog zoo nyoog zaj txaus nqi tos hnub txaus nqi hu, kuv hu nej me ntsuj duab ntsuj txiv ntsuj txiv ntsuj nkawm ntsuj pes ntsuj taw ntsuj nyuj ntsuj ras ntsuj qaib ntsuj noog rov los puab txij puab nkawm puab ciaj roj puab nyias cev no mas nyias ntsuj puab nyias duab rov los nrog txij nrog nkawm ces kuv tsis khi los tias tis niam tis txiv tis tub tis txiv ne mas kuv khi los tias neb me ntsuj tes ntsuj taw, ntsuj nyuj ntsuj ras ntsuj qaib ntsuj noog rov los nrog txij nrog nkawm. Txhob poob mus rau mab teb suav chaw niam kiab niam tom niam las niam loos rov mus vaj mus tsev ces mus kom txog vaj txog tsev txog tub txog nyab nej mas txog txij txog nkawm. Cov mus tuaj dawb los rov huv nej mas niam ntxawm nej mas siab rau neb ob. Koj niam hu twg kom koj niam tod. Tuaj pom, pom tij los pom dawb pom xwb. Tam li kuv tsis tau nej ib tug ntsuj plig mas. Nom, hnub no cia zoo hnub zoo nyoog, koj ua koj los ua teb chaws los tsuas ua tub, tsis tsis tias no koj rov los mus nrog txij nrog nkawm, nrog nyab rov mus, rov mus nrog nyab nrog txij nrog nkawm los mus nyob ua tij zaum, nyob siab tsis muaj mob, ua tsis muaj nkeeg, mus nyob nqhis qab koob txhais cas koob qab txhais cas los mus los nyob, ua txhais los ua tus tus xwb no mas thaum no ces ib tsam kuv hlub koj ua rooj pem os. Hnub no ces tuaj pom tub pom tij, tuaj dawb kom rov huv rov mus txog vaj txog tsev, kom lub zog teb chaws Amelikas txoj sia kom ntev npaum li teb chaws Amelikas kom nyob ua zaum ua dawb caus Tej tuaj deb deb ntuj deb deb, niam mab deb deb niam suav chaw tuaj los peb lub rooj ntuj los tsis neb tsis duab los kuv tus mas nyob ua txij ua laus laus nyob txheeb lam sawm, nyob ciaj txij no ces zaum ciaj nkawm kom loj dawb paug li peb cov tij, nej mas siab hnub no mas. Nej me ntsuj duab ntsuj txiv ntsuj nkawm los nyob xwb los tias los zaum txhua. Hnub no los tias kuv tsis tis niam tis txiv tis tub tis txiv, nej mas kuv tis los tias neb me ntsuj duab los puab txij los ntsuj plig los puab nkawm. Nyob ciaj txwj zaum ciaj laus tuaj dawb los rov qub rov mus rau teb chaws Amelikas los mus kom nyob dawb li lub txwv los tias tshiab npaum tus dej no mas. Nej cov uas sawv daws, nej tuaj ncig teb ncig chaw, hnub no ces kuv ua nej tij ces kuv ho tuaj nqees nej ntsuj duab los puab cuab ntsuj plig los puab ces nej mas kuv tsis tis niam tis txiv tis tub tis txiv, nej mas kuv yuav tis hais tias ntsuj txiv ntsuj nkawm, cov los nrog txij nrog nkawm cov mus lawm nej teb nej chaw los tias mus dawb li lub txwv kom tshiab li tus dej, nyob ciaj txwj zaum ciaj laus nyob ua txwj zaum ua nkawm na mas. Zoo siab rau koj ua kwv coj mus tod mus teb chaws Amelikas mus vaj mus tsev tes mus dawb mus ua mus, yog lub zog kom zoo npaum li lub teb chaws Amelikas los txoj sia ces kom peb mus teb chaws Amelikas no. Hnub no ces kuv tsis tis los tias tis xu tis hmoob tis zoo na mas. Hnub no yog zaj txoos li tom hnub txoos li hu, kuv hu tas nej ib tsoom no tias hnub tsab hnub laug, me ntsuj duab los puab cuab, me ntsuj plig los puab cev, ntsuj txiv ntsuj nkawm rau los puab duab hauv los puab cev, tuaj tsham teb ncig chaw rau mab teb niam suav chaw cuaj lub las yim lub loog los ntsuj duab ntsuj plig tsis poob rau nram mab nram suav na mas rov los mus rau txij nrog nkawm na mas nyob ciaj txwj zaum ciaj laus. Zoo siab mas hnub no ces yog nej tuaj tsham teb ncig chaw tsham kwv tsham tij tsham neej tsham tsav no mas, tab nej tuaj rau niam las niam laus niam thiab niam kwv cuaj lub thiab kaum lub kwv yom, ces hnub no ces kuv yog hu nej sawv daws tias, ces kuv tsis tis los tias tis niam tis txiv tis tub tis kiv no mas, puab cev nyob ciaj txwj zaum ciaj laus rov lawm teb chaws Amelikas ces los nyob kom huv siab li tus dej ntsuab li ntsuj zoov. Tej txij nkawm ces ib leeg tuav ib leeg tes thov kho xab nyeej lwm xyoo 2021 22 tsis rov qab rau sab. Hnub no zoo hnub zoo nyoog, ib npawg nej los xyuas kuv ua tij no ces nej los pub kuv los tes los, ces kuv yuav los tis tsis tub tsis tsis tub kuv tis hais tias los puab cuab los puab cev, los nyob los sib los tij, los mus nyob ua txwj zaum ua tij, ces kuv yog tus tswv plig, nej me ntsuj duab los puab cuab ntsuj plig los puab cev no mas, ntsuj txiv ntsuj nkawm ces kuv hu los nrog kuv nrog tij nrog txij nrog nkawm los. Ces zoo siab no mas kuv tsis tis niam tis txiv tis tub tis kiv, kuv tis neb los ntsuj txiv ntsuj nkawm, ntsuj duab ntsuj plig los mus vaj mus tsev los nrog tub nrog nyab nrog tub nrog txiv nrog txaj nrog chaw, nyob kom ciaj txwj zaum ciaj laus los tias, nyob kom tshiab li tus dej ntsuab li ntsuj zoov, mus ces tsis mus dawb mus huv, tuaj dawb los rov huv, tsis tsaus mob tsaus nqaj tsaus xeeb tsaus mus ntsuj duab ntsuj plig ces rov mus qhaj rov mus ua. teb ncig chaw rau npab teb suav chaw mus rau cuaj lub thiab kaum lub twm los tsis tau txom heev na mas. Pub duab puab ces tuaj dawb los rov mus na mas rov mus kom txog vaj txog tsev txog tub txog nyab txog tub txog txiv ne mas. Nyob li ntawd kuv ob tug niam txiv ces yuav ib leeg tuav ib leeg tes tshaj pub plam. Ob niag lus xeev tseem yuav tuaj tsham dej los sis nej tuaj tsham Peb tus los tsis tub. Peb tus nej, poj tas, nej los lawm. Tus pem no yog muam poj tas na. Muam poj tas na. Pom leej twg yeej nyiam nyiam li lawm. Nej zoo saib ntuj hnub no nej tuav rau hnub no es mus poj tas nyob. Ces no yom, nej tuaj Npaj no ne, lawv khi tes txhua ib txhia lawm thiab ces cov niam cov txiv nyob nej sawv daws los mus hauv kev no peb tom hauv no yom, peb tom hauv no ntej na. Khi ces ua no, khi tas ces ib pliag khi hnub peb khi tom txiv pog ntawd, ib nkawm ib nkawm ces ob peb leeg mus khi ib li koj khi puas twg twb tau ne, ib lwm ib lwm ua no mas nws ntev dhau los muab tes zaj ntawd. Ib li koj khi no koj khi ib tug kuv khi ib tug li xwb. Yooj yim. Tsis tas li ntawd kuj thov caw peb cov niam cov txiv, mus tse tom los mus zaum lawm kev no xwb yom. Ces nej sawv daws los mus zaum na. Nej cov muaj lus dab tsi thov tham